Lero iga Jumatano tarehe 3 ntwabwate sitting ye Senate. Senate yagambire Gormambia bakabona iga saa 3 onere karibu saa 3 yarue uamuzi kwamba ekina nkiabe getwenjire ndonge iga mang'ana ya mashtaka atubiriwa mbali iga nkoboria abantu baitu banyamira tababa mamuno omonto oyomo tutige ebitina tutige okogengwa ase okousomoni chinke naende ochimotwe kimoranchirane inche ninde tayari okora egasi nainwe mwambekeire impeachment kabere ene eria 3 naende ase eng'encho ng'aire egasi yokobwatania abantu banyamira nana bachegi onde bwensi ase yaikere bono mbuya mosuna ogoto momanye noe nomokene nobwatirigwa mwaigure igo ochakera bono inche ninde tayari tobwaterane ase encho ya abantu banyamira noti ase eng'encho obocheuri bwaino igo ntokwana amange